paghatag sa atong mga tithes and offering, usa-usab kini ka pamaagi nga atong giila ang Dios sa iyang pag-provide sa tanan natong panginahanglan. Ang muhalad og awit, murag lisod gid ako yung awit, no? So, dapat tayo mga singay diri kini si pastora kay kuan man permite man ni siya andam, basta daw mga pastora permite gid na andam. Yan siya po'y naining tugtingo. Dali pastora, kaya nagunit na ba kong microphone. Amen. Dalay ko ng Diyos. Kuya mo na to, basta siya na nag-service leader. Ano? Praise God. Wala mo pa naka-prepare dyan, pero akong panikamutan, kukunik lang kong bluetooth kay wala man may naka-audition sa McDonald's. Ako sanay. Hallelujah. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine, for its time to rain. I don't worry or the future, for I know what Jesus said. And today I'll walk beside Him, for He knows what is ahead. Meditate about tomorrow. I don't seem to understand, but I know He holds tomorrow, and I know who holds my hand. Every stage I see the brighter as the golden stars I climb. Every morning's getting lighter. Every cloud is silver light. The sun is always shining. There's no thirst well in the eyes, and the ending of the rainbow, where the mountains touch the sky. Meditate about tomorrow. I don't seem to understand.
standing by me as the path that be my portion may be true, doubtly or black, but His presence goes before me, and I'm covered with His love. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know tomorrow, and I know who holds my hand. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Praise God. Salamat sa maong awit. Hangin ako si Pastor Samuel sa pag-ampo sa atong mga tithes and offering. Ang putan, nalay ko ikaw, mahal mo ulit nun. Ning ka tagon, tapos tuhon, salamat ulit ka mo. Yaay mo makatawan o Diyos, magadala o naghahatag sa mga kabahinan sa gingon nga kahit sa ano tuwing yung mga butangan Ginoo sa ka sugo nimo kanamo Ginoo nga maghatag kami o mga kabahinan nimo Diyos sa kawan rasa among ipakita kayo ang pagtuman kanimo usang tanan naghatag sa naghahanap ikaw mga bless kana mong tanan ama nagising pangalan in the name of Jesus. Amen. Amen. Akong hatag sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa atong pastor o basin aduna pay mga ladong awit. Marag kag awit G. Si pastor kay mag-aawit ng pud ni. Magkadaogan ta karon. Last week karon dili dahil sunod Domingo. Last week of last Sunday dahil karon. Dili pa man? Murag next week na. Okay. Diretso na ta sa wali. Pero kabalo ko nga, kita ka na nagmadaogon. Amen? Amen. Nung wala, pildi-pildi, basta anak sa Diyos. Amen. No? Okay. Praise God. Ato welcome ang pulong sa Diyos. Pinagi sa masigabong palakpak. Okay. Kung ato nihatag ang panahon sa atong pastor.